Шолай, гьали бу ерде бу сёйленген сонг, бу ерде бир затны эсгермесек болмай. Гьали вагьабилер бизге, бу устаздан къуллукъ алгъанлагъа, устазланы тутгъанлагъа, бизге олар да, дагъы сиз де кёп аллагьлар тутгъансыз, устазланы сиз экинчи аллагь этип тутгъансыз деп айтма сюе. Айтма сюегенинде сиз олардан кёмек излейсиз дей. Дагъы шапаат эт деп айтасыз, булай, олай, шо Аллагьгъа хас затны сиз устазлардан тилейсиз, шо саялы сиз де мушриклерсиз деп айта. А булар айтагъан тюз тюгюлю, бу ибадат этмек, Аллагьдан къайрыгъа ибадат этсе, пайхаммар буса да, устаз буса да, шо заман шо кёп аллагь тутгъан бола, экинчи аллагь тутгъан бола, ибадат этсе. Ибадат деген зат, шогъар гьали биз намаз къылабыз, ибадат, ораза тутабыз, ибадат, садагъа этебиз, ибадат, Къуран охуйбуз, ибадат. Шулай бир затны, шогъар ошагъан затны гьали мен устазыма этемен, пайхаммаргъа этемен, шуну деп этсе, шо заман шо экинчи аллагь тутгъан бола. Бу устазланы тутмакъ, муридлер о тюгюл. Бу баракат талап этмек бизинки, баракат учун. Ибадат этмек башгъа, баракат умут этмек башгъа. Булар кёкде, ерде чакъы башгъа затлар. О вагьабилер ону билсе де, булай илмусу ёкъ, англавсуз халкъгъа, бу англавсуз халкъ ону айырып билмей. Баракат талап этмекни де, ибадат этмекни де халкъ, масала, сиз ону нечик айырып билесиз? Бир охугъан гиши англатмаса сизге. Шолай сизин йимик англамайгъанлагъа, ва неге о устаздан талап эте? Аллагь эшитмейми, Аллагь гёрмейми, Аллагьдан неге талап этмей? Она шо арачы тутгъан бола, шо экинчи аллагь тутгъан бола деп, булай англавсуз халкъны олар оьзлеге бакъды. Ибадат бирев де этмей, бир устазгъа да, бир пайхаммаргъа да. Баракат умут этип, баракат умут этип шо пайхаммардан яда устаздан. Шу оьзю пайхаммар алайгьиссалам заманында асгьабалар этген зат. Муна шу мен даим сёйлеп турагъан Бухари, Муслим деген китапларда, вагьабилер огъар гьеч авзун ачып болмай о китаплагъа. Шоланы ичи толуп тура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз жувунса, асгьабалар къарап тура болгъан шону сувун алмагъа, берекети учун ичмеге. Пайхаммар башын юлюсе, ябушуп тюклерин ала болгъан, баракат учун сакъламагъа. Пайхаммар терлегенде терин алып, сувгъа къошуп иче болгъанлар. Булар пайхаммарны экинчи аллагь этип тюгюл, бу баракат сююп этеген зат. Аллагьу Таала бир-бир затгъа баракат салгъан. Пайхаммарлагъа баракат салгъан, устазлагъа баракат салгъан, къара ташгъа баракат салгъан Каъбадагъы. Неге оьбебиз ону барып биз о ташны? О таш я кёмек этеген, я зарал этеген зат тюгюл чю. Алайса биз о ташны экинчи аллагь этип тутдукъму? Шунча миллионлар булан бусурман барып, ябуша туруп гёргенсиз, шо ташны оьпмеге не гьал гетди? Ону экинчи аллагь этип тутуп оьбебизми дагъы биз? Ибадат этмеге деп оьбебизми дагъы о ташны биз? Баракат сююп оьбебиз. Неге, шо ташгъа Аллагь баракат салгъан. Пайхаммар оьзю де оьпген шо ташны. Муна булай затланы айырып болмай халкъ. О саялы вагьабилер басып чыгъарып литератураларында, булай англаву ёкъ халкъ я. Бу арив, булар айтагъан зат тюз бугъай деп эсине де гелтирип, бу янында бар затны яшырып, бастырып. Шолай. Ибадат этсе башгъа адамгъа, шо заман экинчи аллагь тутгъан бола. Баракат умут этип о гишиден, ону, масала, шондан таба бир зат талап этген булан бир зат да болмай. Муна Бухариде бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир асгьабгъа айтгъан, Аслами деген асгьабгъа. О булай къуллукъ эте болгъан, намаз жувунгъанын сув берип, затын берип къуллукъ эте болгъан. Шогъар рази болуп, Пайхаммар алайгьиссалам: «Сални, тиле менден бир зат», — деп айтгъан. О айтгъан: «Асъалука мурафакъатака фил жаннати», — деген. «Мен сенден тилеймен сагъа женнетде ёлдаш болмакъ», — деген. «А ва гъайра залика, дагъы зат тилемеймисен?» — деген Пайхаммар алайгьиссалам. «Дагъы зат тилемеймен», — деген. «Фа аинни би касрати сужуди. Алайса магъа кёмек эт, кёп сужда этип сен Аллагьгъа», — деп, шулай гьадис бар. Бу Бухариде бар. Вагьабилер сёйлемейген китапда бар. Гьали вагьабилер айтагъан зат тюз эди буса, бу ерде бу асгьаба мушрик. Неге? Бу Пайхаммардан тилей. «Асъалука мурафакъатака фил жаннати». Мен сенден тилеймен женнетде сагъа хоншу болмакъны, дей. Вагьабилер айта, женнет болуп, жагьаннемден къутгъар мени десенг Пайхаммаргъа, яда магъа женнетге гийирме магъа кёмек эт десенг, экинчи Аллагь тутгъан боласан. Бир Аллагьдан къайры адам я женнетге гийирип болмай, я жагьаннемден къутултуп болмай. Сен экинчи Аллагь тутгъансан, мушриксен дей. Пайхаммар айтмай огъар, сен мушрик болдунг, булай неге айтдынг? Аллагьдан тиле деп айтмай пайхаммар. Дагъы зат тилемеймисен, шому тилейгенинг дей. أسألك مرافقتك. Мен сенден тилеймен дей чи о гиши пайхаммаргъа. Пайхаммар огъар айтар эди чи, о ярамай сен айтагъан зат. Аллагьдан тиле. Пайхаммардан тилесенг де ярай. Сен билемисен, пайхаммар Аллагьдан изнусуз этмейгенни? Ким билмей, пайхаммар болсун, асгьаба бол, устаз болсун, Аллагьдан изнусуз, Аллагь ихтияр бермей туруп, оьзю пайхаммар, устаз гишини женнетге гийирип де болмайгъанны, жагьаннемден къутултуп да болмайгъанны, шапаат этип де болмайгъанны билмейген бусурман бар? من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Аллагьдан изнусуз ким шапаат этип бола? Шапаат деген зат арачы болмакъ. Аллагьны арасында арачы болмакъ. Огъар да капир бола дей вагьабилер. Гьали сен пайхаммардан тилесенг, устаздан тилесенг, магъа кёмек эт деп, ахыратны ишлеринде, капир бола дей. Олай болгъанда къыямат гюн бары да халкъ капир. Пайхаммарлар да башына тюшюп. Бу да Бухариде бар. Бары да халкъ къыйынлыкъ болгъан заманда къыямат гюн бир-бирине айтажакъ: «Эй, уллу къыйынлыкъдабыз, бизге бир арачы болма гиши ёкъму экен? Шапаат этме, Аллагь булан арачы болуп, шу къыйынлыкъдан чыгъарма гиши ёкъму экен?» — деп Адам пайхаммаргъа баражакъ, алайгьиссалам. Адам пайхаммар: «Мен болмайман сизге арачы болуп, мени этген гюнагьым бар». Нугьгъа барыгъыз дежек, Нугь Ибрагьимге йибережек, Ибрагьим Мусагъа йибережек, Муса Исагъа йибережек, Иса Мугьаммадгъа йибережек, алайгьиссалату вассалам. Шо заман бизин пайхаммар: «Мен шапаат этемен сизге», — деп барып, аршны тюбюне Аллагьгъа суждагъа да тюшюп кёмек этежек. Къайда, бу вагьабилер айтагъан зат бары да бош болуп къалды чы, негьакъ болуп къалды чы. Шо адамлар бары да адамгъа барып тилейгенде, адам, Аллагь оьзюгер адамгъа ихтияр бермей туруп, оьз башына этип бола деп барамы дагъы шолар? Шолар бара, шо адам сыйлы, Аллагь къолу булан яратгъан шо адамны. Шо айтгъанны Аллагь этер. Шо айтса, бизин учун шо Аллагьгъа сёйлесе, Аллагьгъа тилесе, шуну айтгъанын Аллагь этер деп арачы тутуп бара. Муна шулай затлар бар, илмусу ёкъ адамны тез ала олар, сакъ болмагъа тарыкъ.